Игилик, багъалы къараучула! «Солугъан кёзюу» деген бериуюбюзге джууукъ чакъырабыз. Бюгюн бизни къонагъыбыз Къарачай-Черкес Джумхуриятны халкъ назмучусу, СССР-ни, Россия Федерацияны Джазыучу бирлешини джени, джырчы, кёчюрюучю Кечерукъланы Сейитмазанны къызы Байдымат. Сау болугъуз, Байдымат, бюгюн заман табып бизге келгенигизге. Сизни чыгъармачылыгъыгъыз миллетибизге ёчюлмезлик саугъа болгъанды. «Кел, джырлайыкъ» атлы сабий джырладан къуралгъан ноталы китапны да джоюм этип чыгъаргъансыз. Андан сора 1985-ден 2000-чи джыллагъа дери сиз Шимал Кавказда ана тилде джырлагъан «Баппахан» атлы сабий ансамбль къурап, анга 15 джылны башчылыкъ этип тургъансыз. Хакъсыз. Сизни аначылыкъ къуллукъда ишлегенигизни да билебиз. Сейирди, къалай келгенигиз чыгъармачылыкъ джолгъа, джыргъа? Сау болугъуз чакъыргъаныгъыз ючюн бери, Гитче Къарачайгъа. Бюгюн кёзлерими ачып бери бу джанына къарагъанымда, Марат аба, Учкекенден былай кюн джарыгъанча болуп, таракъча былай кёрюнюп, о, да бизни сакълайла, анда кюн джарып турады деп, кёлюм, джюрегим да джылынып, джолгъа алай къуралып келгенбиз. Кертиси да алайды, Учкекен, Гитче Къарачай дейик, ну, бу джарыкълыкъ чотла бла алгъа баргъаннга санайма. Юлгю кёргюзгенча. Хар затыгъыз да тапды, хар не ишигиз да тапды Гитче Къарачайда. Иги тюрлениуле, ашхы тюрлениуле барадыла. Барыгъызгъа да саулукъ, эсенлик тилейме, тёзюмлюк тилейме. Муратларыгъыз толсун. Джюреклеригизни сюймеклик джылытсын, табигъатха сюймеклик, ата-анагъа сюймеклик, балагъа сюймеклик. А къалай келгеними джыргъа, чыгъармачылыкъ ишге? Къайдам, хар адамны ичинде, хар адамны джюрегинде барды чыгъармачылыкъ фахму. Кими джыргъа уста болады, кими сурат салыргъа, кими къобузгъа. Мени, билмейме нек, къобузгъа термилип джашагъанлыгъыма сабийлик заманымдан бери согъа билмейме. Алай болса да, кеси аллына джюрекде джырла тууалла. Джыр, иги джыр тууса, ол киеклеге басылып туумайды. Джюрекни къоймайын, тынгысыз этип, кюйдюрюп, биширип, юшютюп, суутуп, тетиретип, тентиретип, ма алай къоймайын, тынгы бермейин. Сора джюрекде ол макъамны джырлап-джырлап айланаса да, сёзле бла байламлы этип, ну, ма бюгюн эшитирсиз, аллай талай джырымы мени джаш джырчыларым джырларыкъдыла. Джыр алай тууады, керти джыр деп турама джюрекде. Ну, къалай келгенме? Сабий берлаула айтып, анамы берлауларына тынгылап, анам этген кюйлеге, инарлагъа. Азияда туугъанма да мен, Азияда анам алай олтуруп джюн ийирсе, урчукъ ийирсе, джылап кюйле айта эди. А мен ол кюй болгъанын ангыламай эм да, анам, къысыла эм да былай уппа этип, джаягъына, бюгюнча эсимден кетмейди. Анам, энтда бирчик джырла десем, кет сен къурумагъын, не джырла дейсе, бу кюйдю десе, а кюй не десем, къой, къой дей эди. Сабий эм да ол сагъатда, экинчи фатташда окъуй эм. Ма ол замандан бери мен да джырларым келип, джыргъа эс бёлюп джашагъанма, джыргъа, назмугъа сабийликден бери башлап, назмучукъла къурай эм, джырчыкъла къурай эм. Андан Азиягъа кёчюп келген эм, 30 джылны анда тууп, анда 30 джылны джашап, ма ол, къалай айтайым, сюргюнде. Эки сабий да анда тууп, бери уже юйдегили болуп къайтханымда меннге 30 джыл эди. 30 джылымда ана тилде сёлеше да билмей эм. Анда-санда, къайдам, олтур, къоп, салам, кет, кет, олтур, аны биле эм. А былай джюрегинги джарсытхан, учундургъан затланы, къыйнагъан затланы ма былай джарашдырып тёгерча фахмум джокъ эди. Юрене келеме бюгюн да ана тилге. Ана тилде 22 китапны чыгъаргъанлыгъыма энтда сохтача, ал башламлы, фатлада окъугъан сохтача, ана тилге юрене, ана тилден байына, къууана, махтана тилибизге келеме, бу кюннге джетгенме. Кёп джырчыланы джулдуз этгенсиз. Джеккушланы Аида, Бадахланы Фазиля, Токъланы Альбина, Шыдакъланы Аминат. Ала бла бюгюнлюкде да джюрютемисиз чыгъармачылыкъ ишни? Айтайым, и былай, къалай эсе да, былай ёсюп къалгъанынга, юйде сабийлеринг огъуна ёсюп, энчи юйдеги болсала, уже алагъа аллай бир оноу эталмайса. Кеслери юй болуп. Ну, аллайын ма бусагъатда да ол сейир джулдузчукъларым ёсюп, энчи юйдегили болуп, балачыкъла ёсдюредиле. Кесим сюйгенча ала бла, ну, шохлукъ джюрютгенликге, мен алагъа бу джырымы джырла деп, ну, айталмайма. Кеслери да ангылап, къайдам, не бла болушайыкъ, къайсы джырынгы джырлайыкъ, Байдымат, деялмайла. Къолумдан ычхынып кетгенле, учалла, мийикделле, джеталмайма. Былай, тюбюнден къарап къууанама, учугъуз деп къууанама алагъа. Джулдузладыла да, тёртюсю да. Джарысынла, ёмюрю да джарысынла. А энди мени джазыкъсыныпмы Аллах, меннге джангы къанатла, джангы джилтинчиклени, джырлагъан джилтинчиклени тюбетгенди да меннге ала бла. Энди ма былай къолларындан къаты тутуп турама. Ёсюп джулдузла болуп, бек уллу джулдузла болсала, ала да мени къоюп кетерикле да. Ма былай къаты тутуп турама. Биджи Мурат бла Джандарланы Джамиля деп бусагъатда мени энчи шекиртлерим, сохталарым бардыла. Аланы уллу джулдузла этмейин кетерик тюлме сахнадан. Ма былайда, ма бу китабыгъызда орус, украин халкъ эрттеги джырланы, аталарыбыз, аналарыбыз да ёсген джырланы къарачай тилге кёчюрюп турасыз. Бек сейирсинеме, къарачайгъа къалай кёчюрюрге боллукъду? Былайда тюрлю-тюрлю, бир да кёп джырны кёреме, кёзюм илиннгени уа ма бу «Ой, Маричка». «Ой, Маричка» деген украин джыр. Аны уа нек кёчюргенме, багъалы эгечим, Фатима эгечим. Фатима, кёп адам да билмей болур, Байдымат бла Фатима оруслада Саша бла Шура бир ат болгъанча, Къарачайда да Фатимат бла Байдымат ол бир атды. Аны ючюн бир атлыбыз. Къалай келгенме, айтайым, ма бу ишге да. Былай вот адамла бла сёлешсем, тилни билейим деп, ушакълада алай эшитеем. Ой, бизни тилибиз алай бай да тюлдю, орусча мен алай тёгюлеме, ма алай айталлыкъма, дейди, ич дуниямы адам аш титирерге боллукъду, аллай байды орус тил деп. Сора мен былай тилге юйрене, юйрене келгенимде, алай ангыладым. Бизни тил андан да, орус тилден да, къайсы тилден да байды деп алай ангыладым. Къаным бла, атамы, анамы къаны бла келген тилим аллай байды деп, ма ол джигитликни алып, ёхтемликни алып, базып кесиме бир 5-6 джылны кёчюрюп тургъанма, бир 5-6 джылны тюзетип тургъанма, бир 5-6 джылны чыгъаралмай, ачха табалмай тургъанма. Андан сора чыгъарып, ма кёп джыр, былайда 80-ден да кёп джыр барды. Сен тюз айтаса, бизни аталарыбыз, аналарыбыз ёсген джырла: «Ой, мороз, мороз», «Виновата ли я», «Катюша», «Ой, цветёт калина». Ну, аныча деген кёп джырланы, ну, бизге ала къанат болуп тургъанла ол джырла. Кесибизники джырладан сора, ол кёчгюнчюлюк заманда. Кёрейим дегенме да, кёчюре, кёчюре. И кишиге не сейир эсе да, ауузлары бла айтханлыкъгъа, джырды, къалай игиди, алай-былай деп да, а джырларгъа адам табылмай къалды. Ма была ёсюп келгенде, энди айтханымдан чыкъмайдыла да, муну эт десем, этген этелле. Ол мен кёчюрген джырланы джырлайла, оригиналдан эсе игиди ана тилде деп, сый бере, не мени ишиме, а тилибизге сый бере башлагъанларында, былай, былай бир тюрлю, кёкюрегим бир тюрлю тёгерек бурулгъанды аллына. Махтаннган этгенме, что мен адамланы ана тилибизге башха кёз бла къараргъа юретгениме. Былайдан бизге бир джырчыкъ, бизге да, къараучулагъа да. Ма былайда украин джыр, талай джыр барды да. Но алай болса да, бир джырчыкъны, «Ой, Маричка» деген украин халкъ джырны, бир ариу джырчыкъды. Аны Биджи Мурат джырлап берсин сизге. Баргъан джерибизде бек уллу харс урадыла, сиз да джаратырсыз деп турама. Ой, Мариям, багъалым, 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 тара мени бурмамы, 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 тара мени бурмамы, тум къара бурмамы. Ананг кёрюп къояр деп къарадынг, къарадынг, бурмаланы тарадынг, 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 бурмаланы тарадынг, тарадынг, тарадынг. Ананг кёрюп джетгенди, узакъдан джетгенди, санга айып этгенди, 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 санга айып этгенди, этгенди, этгенди. Намысынгы сакъламай, къызчыкъ, сен ойгъанса, бетибизни джойгъанса, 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 бетибизни джойгъанса, джойгъанса, джойгъанса. Мариям, багъалым, сени бек сюеме. Гугурукчукъ саугъалап тилейме, тилейме. Мен джалбарып тилейме, тилейме, тилейме. Тангала къанатлы джырласа терк уян. Къоп эртерек, Мариям, Мариям, Мариям. Къоп эртерек, Мариям, джанчыгъым. Ой, Мариям, багъалым, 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 тара мени бурмамы, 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 тара мени бурмамы, тум къара бурмамы. Ананг кёрюп къояр деп къарадынг, къарадынг, бурмаланы тарадынг, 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 алтын таракъчыгъынг бла тарадынг, тарадынг. Алтын таракъчыгъынг бла тарадынг, тарадынг. Мурат, сен джыргъа сюймеклигинги къайсы заманынгда ангылагъанынг, эсгергенинг, Байдымат бла тюберикме деп кёлюнгде, эсингде бармы эди? Кёлюмде, эсимде Байдымат бла тюберге деп желанием, муратым алай эди. Биринчи ма былай Байдыматны кёргенимден, аны фахмусундан, аны джазгъан переводларындан, орус тилде, украин тилде джырланы къарачай тилге кёчюргенинден сейирсинип, къалай кёчюреди деп, любопытствовать этип, артдан кёзюм къарап, мен Байдыматны джашы болайым, мен джырларыкъма, мен джырларым келеди бу джырланы деп, алай айтып башлагъанма. Да, муратым аллыма келди, акъыртын-акъыртын Байдыматны джырларын джырлап барама. Джыргъа сюймеклигим мени гитче заманымдан бери бу билиннгенди. Гитче заманымда, 3 джыл, 4 джыл болгъан заманда уже джырлатып, ары-бери садикледе, школлада элтип неме эте эдиле. Къалай ариу согъаса, къалай аламат, адам джанын этерча санга аманат. Тартыуларынг ангымы джесирледиле, тюнгюлген джюрегими джелпекледиле. Кече-кюн да, кече-кюн да сендеди джаным, къапдан чыкъгъан джюрегим да тебеди, джаным. Джырлатсанг да, джылатсанг да согъуп къобузда, насып тёрню сынатырма джашауубузда. Джырлатсанг да, джылатсанг да согъуп къобузда, насып тёрню сынатырма джашауубузда. Булутланы башы бла барама учуп, киеклени тепсетсенг, менлей учунуп. Минг джулдузча джарытып сау дунияны сен, бир джулдуз да кёрмедим сенден башха мен. Кече-кюн да, кече-кюн да сендеди джаным, къапдан чыкъгъан джюрегим да тебеди, джаным. Джырлатсанг да, джылатсанг да согъуп къобузда, насып тёрню сынатырма джашауубузда. Джырлатсанг да, джылатсанг да согъуп къобузда, насып тёрню сынатырма джашауубузда. Кече-кюн да сендеди джаным, къапдан чыкъгъан джюрегим да тебеди, джаным. Джырлатсанг да, джылатсанг да согъуп къобузда, насып тёрню сен алдырма джашауубузда. Джырлатсанг да, джылатсанг да согъуп къобузда, насып тёрню сен алдырма джашауубузда. Уч, уч, эм мийик джулдузлагъа джетип джары, мени къанатлы муратым. Джамиля, сен а джырлап къачан тебрегенсе? Макъам бла байламлы окъууунг баш бармыды? Мен 3 джылымдан, сабийлигимден джыргъа сюймеклигим белгили болгъан, джырлагъанма. Ишде медсестра, Теберди шахарда медсестра болуп ишлейме. Байдыматны гитчелигимден бери джырларын джаратып, хаман да аллай муратым, аны джырларын джырларым келип тура эди. Байдыматха тюбегенде, ну, джашауум башха джарыкъ болгъан. Чегетлемде булбулчукъ джырлайды, сюймеклик насыпдан толуп макъамы. Сюйюмюмден ёмюрде къутулмазса сен, ой, сени къалай бек джаратама мен. Сюйюмюмден ёмюрде къутулмазса сен, ой, сени къалай бек джаратама мен. Наныкъ эринлеринги, ай къашларынгы бай этип турур эм, джандан багъалым. Сюйюмюмден ёмюрде къутулмазса сен, ой, сени къалай бек джаратама мен. Сюйюмюмден ёмюрде къутулмазса сен, ой, сени къалай бек джаратама мен. Чегетлемде санга тюбеп къалсам а, чын къат джарыгъында кёз бау этерем. Сюйюмюмден ёмюрде къутулмазса сен, ой, сени къалай бек джаратама мен. Сюйюмюмден ёмюрде къутулмазса сен, ой, сени къалай бек джаратама мен. Чегетлемде булбулчукъ джырлайды, сюймеклик насыпдан толуп макъамы. Сюйюмюмден къутулуп, башхагъа кетме, ой, сени къалай бек джаратама мен. Сюйюмюмден къутулуп, башхагъа кетме, ой, сени къалай бек джаратама мен. Чегетлемде булбулчукъ джырлайды, сюймеклик насыпдан толуп макъамы. Сюйюмюмден къутулуп, башхагъа кетме, ой, сени къалай бек джаратама мен. Сюйюмюмден къутулуп, башхагъа кетме, ой, сени къалай бек джаратама мен. Сизге соруум: къыйынмыды Байдымат бла ишлеген, джырчы бла, назмучу бла, къайдам, аллай адам бла тюбеп барыргъа, болгъан адамгъа да буюрулуп бармайды. Къыйынмыды ишлеген да, къайдам, бир тилге келген? Бир тилге келген да, ишлеген да къыйын тюлдю. Байдымат бла бек къууанып ишлейбиз. Бек бир-бирибизни иги ангылайбыз. Бир-бирде дауур сюйюр да этебиз. Артдан кесекден илешип бир-бирибизге, джангыдан джарашып, джырлап, тепсеп, ойнап, кюнлени ашырабыз. Мен Байдымат бла бек, ну, иги бир-бирибизни ангылайбыз, но ишде ангыламагъаныбыз да болады. Репетициягъа прямо бек къууанып ишлерге алай барама. Бир урушхан да болады. Тоже бир-бирибизни бир зат айтып кюлдюрген да болады. Мен да къошулайым, сёзге боллукъ эсе. Репетицияланы ненча сагъатлада къалай этгенибизни юсюнден да бир айтчы, телефонный репетицияларыбыз ачха бошалып. Аны да бир айтчы. Телефон бла меннге Байдымат 2-3 сагъатлада звонить этип кече, ма былай бу джырны джырлачы дерге. Ёчдю. Ёчдю. Сабийлеге деп кёп чыгъармала чыгъаргъансыз. Беллауладан къуралгъан беллау китап да чыгъаргъансыз. Туугъанындан джылына дери сабий бла байламлы чурумла къалай болгъанларын да джазгъансыз. Ол бек кереклиге санайма. Ол китапны къайда табаргъа боллукъду, аллай китап излегеннге башха бармыды? Да, Фатима, ол китап менде да джокъду. Ол сагъатда огъуна чачылгъан эди. Кертиси да керекли китап эди. Аны мен не ючюн чыгъаргъанымы, къалай чыгъаргъанымы, боллукъ эсе бир кесек хапарчыкъ айтайым. Ма ол «ана бол» деген сёз роддомда, ну, ишлегенме да кёп джылны, аначылыкъ ишни баджарып. Сора ол тиширыула бла сорайым, беллаула айтыргъа, ну, бир беллаучукъла джыяйым десем, бир эки-юч беллаучукъ. Сора ол тиширыула айталла: «Къой, къой, билмейбиз». А сора сабийлени не тилде, не зат айтып джукълатасыз бешикде десем, бир тиширыу бир кере кюлдюргенме деп тура болур эди мени, алайда кюлгенча этген эм биргесине, алай болса да, бир бек къыйналып, джюрегим кюйген этген эди. Бир кере, дейди, барама да, дейди, хоншума, туз керек болуп, эшикни къагъама. Ачмайды эшикни, дейди. Тынгыласам, дейди, данг-данг деп бешикни былай тебрете бешикни. «Шёл отряд по берегу, джукъла, къыйынлыкъ келлик, шёл издалека», деп, хоншум балачыгъын алай тебрете тура эди, дейди. И ха-ха деп кюледи, мен да биргесине кюлдюм. Юйге келгенден бери ма ол оюм джюрегиме сингип, къаныма сингип, мен беллаула джыйып, беллаула этмейин къоярыкъ тюлме деп, кесим былай, ну, къалай айтайым, тилни билмегенимден, аны бир эки-юч сёзден беллау айтып тургъан Азияда эки сабийге, ол беллауланы да эсиме тюшюрюп, аланы джарашдырып, ногъай, малкъар джазыучуланы беллауларын табып, кесибизни халкъ беллауланы джыйып, китап этгенме. Аны тышында адетлени, сабий бла, ана бла, тиширыу бла байламлы адетлени да джыйып, нарт сёзлени да джыйып, ол китапха къошханма. Не этерге керек боллугъун, сабийни бешикге къайын юйде саллыкъмыды тиширыу, огъесе кесиндеми саллыкъды, къайсы кюнде боллукъду, итлик чаччыкъ неди, джылында не этерге керекди, 40 кюнюнде не этерге керекди, ма аланы барысын да биз билирча, унутулмазча, бизни миллет байлыгъыбыз, аланы барысын да ма ол китапда чыгъаргъанма. Джокъду, тапханым болса, мен келтирип сизге саугъа этеме, Фатима. Сизге да джарар ол деп турама. Сау болугъуз. Энтда бир соруубуз: джюрегигиз артыкъ да бек къаллай джырланы сюеди? Да хар адамны да джюреги джыр сюерге, хар адамны да джюреги сюерге, адамны сюерге, табигъатны сюерге джаратылгъанды. Алай болса да, биз алданып, джюреклерибизни къалай эсе суутуп джашайбыз, бир тюрлю, бир башха джашайбыз. Мени джюрегиме алады не джырны да, сюймеклик джырла, сабийге, сабийни ата-анагъа, табигъатха. Мени уа бютюн да бек ма сюймеклик джырла, керти сюймеклик, адамны ич дуниясы, джюрек нени сезеди, джюрек болум, джюрек хал, ич дуния къаллайды, тюзлюкню, ариулукъну кёргюзюп, ма сюймекликни юсюнден эки адам керти да ма былай сюе билелле деп, ма аланы кёргюзюрге излейме да, талай джырым халкъ джырла да болуп айланнгандыла. Сиз да биле болурсуз, ол «Къор болайым» деген джыр бир 10 джылны къарачай халкъ джыр деп бергенле. Мында да, Малкъаргъа баргъанда да, къарасам, анда телевидениелада бердире баралла ол джырны, къарачай халкъ джыр «Къор болайым» деп, биринчи куплети да джокъ. Баргъанма да айтханма, бу мени джырым деп, сора кечмеклик да тилеп, газетде опровержение да джазып, бу сейирлик джырны сёзлерин Байдымат Кечерукъланы джазгъанды, макъамын да Ёртенланы Тамара джазгъанды, кечмеклик тилейбиз таулу эгечлерибизден деп, «Заман» газетде да чыкъгъан эди. Вот, аллайын бюгюн-бюгече да джырларымы джырлайла. Ну, неге эсе да, джырны ким джазгъанды, дуниягъа ким туугъанды, кимле байламлы, киндиги, джырны киндиги бла ким, къайсы адамла байламлыды, аны айтыргъа уялгъанмы этелле, учузландыргъанмы болады деп туралла джырчыла. Мен ангыламайма, аны да бир сорсагъыз керек эди, Фатима, кесим бир айтып къояйым, мадар болгъан сагъатда. Неге эсе да джырны атасы, анасы болады. Макъам джазгъан, сёз джазгъан, фонограмма этген, аланы атларын айтыргъа керекди. Ол ишди, ол бир да уллу ишди. А неге эсе да айтылмайды. Мени уа ещё ма айтырым былайда, ыразылыгъым билдирирге, ма сизни элде джашайды Учкекенде бир фонограммщигим. Мен сюйген юч фонограммщик бар: Чеченли Мурдалов Ширвани, Байрамукъланы Малик, и эм да мен бек сюйген эртдеден да бери Байчораланы Арсен сизде джашайды. Бир тариу эки джыр джазгъанды да, ма бюгюн тынгыларыкъсыз. Тынгысыз джюрекли адамсыз, Байдымат. Бек кёп этгенсиз къарачай миллетни адабияты айнырча. Сау болугъуз. Боллукъ эсе, энтда бир соруучукъ берейим. Толмагъан муратыгъыз бармыды? Ой, Фатимачыгъым, аллай бир кёп муратларым барды, джюрекге сыйынмайын, ма былай не кече джукъум джокъ, аз къалгъан джашауумда джолум, ангылап турама да. Ма ол последний, ахыр китапчыгъым «Кюн деген хапарды» чыгъаргъанма да. Аны меннге Сылпагъарланы Анзорну джашы Расул деп болушханды. Сау болсун. А энтда ол муратларынг не дегенни магъанасын айтама. Энтда 15 китаплыгъым барды. Сюймеклик назмула, юч томум, сабийлеге аталып джети китабым, башха да тюрлю-тюрлю китапларым бардыла. Къалай аланы чыгъарайым, джаным саулай къолумда тутаргъа излейме да, ким билед, ма бюгюн сизге келгеним бла бир мадар табылып, бир лагъым табылып, чыгъарып къойсам а. Аны тышында да ма бу эки сабийни сиз махтанырча этмей кетерик тюлме, клипле этерге керекме, джангы джырла джаздырыргъа керекме, ма олду баш муратым. И дагъыда туудукъланы ёсдюрюрюм келеди, энтда азды туудугъум. Бек сау болугъуз, Байдымат, бюгюн бизге келгенигизге. Ашыгъып джангы чыгъармаларыгъызны сакълап турлукъбуз. Тутхан ишигизде сизге джетишимле тежейбиз. Сохталарыгъызны юсюнде этген муратларыгъызгъа джетерге Аллах сизге буюрсун. Сау болугъуз. Сау болугъуз. Сау болугъуз. Багъалы къараучула, муну бла «Солугъан кёзюуде» деген бериуюбюзню бошайбыз. Кечерукъланы Байдыматны джангы джырларына сюйюп тынгыларыкъсыз деп ышанабыз. Сау-эсен къалыгъыз. Кюннге, джангургъа, булутлагъа джашайбыз бирден болуп ыразы. Кёзню акълай учады кёкде къушу, къазы, къаны къазы. Къобанны джери юзюлмесин, юзюлмесинле тау беллаула. Окъ топ атылып чачылмасынла юйле, кёпюрле, уяла. Черекни джери юзюлмесин, юзюлмесинле беллаула. Шам Къарачайда, Шам Малкъарда титиремесинле къаяла. Тюрленмей турсун тау джуртуму татымлы сууу, динтин ауазы. Алтын къач берген байлыкъдан толуп, элим, хоншум, арбазым. Къобанны джери юзюлмесин, юзюлмесинле тау беллаула. Окъ топ атылып чачылмасынла юйле, кёпюрле, уяла. Черекни джери юзюлмесин, юзюлмесинле беллаула. Шам Къарачайда, Шам Малкъарда титиремесинле къаяла. Иги халиде ёседиле Минги тауубузну джашы, къызы. Халал уруннган къара къобузну гюллюдю джашау ызы. Джаша, джашна, мени Къарачайым, мени Малкъарым. Эйра, алгъа, алгъа, алгъа! Саулай дуния багъалатхан эм ариу джерди мени Кавказым. Шам Къарачайда, Шам да Малкъарда этилмесин джаназы. Къобанны джери юзюлмесин, юзюлмесинле тау беллаула. Окъ топ атылып чачылмасынла юйле, кёпюрле, уяла. Черекни джери юзюлмесин, юзюлмесинле беллаула. Шам Къарачайда, Шам Малкъарда титиремесинле къаяла. Черекни джери юзюлмесин, юзюлмесинле беллаула. Шам Къарачайда, Шам мени, аны, сени да инарлы ётсюн ёмюрюбюз. Алай болсун, алай болсун, алай болсун ёмюрде. Къууансынла сюйгенле бек насыпны тёрюнде. Алай болсун, алай болсун, алай болсун ёмюрде. Джырласынла сюйгенле бек насыпны тёрюнде. Джырласынла сюйгенле бек насыпны тёрюнде. Мен джукъусуз болдум сени таныгъанлы. Сенсе инан атхан тангым, сенсе кечем. Мен тынгысыз болдум сени таныгъанлы. Ма бу халым болур мени насып ёлчем. Джашаууму джулдузчугъу сен эсенг. Джашаууму джарыкъ кюню сен эсенг. Кел, ариуум, джолубузну бир этейик, сюе эсенг. Тауда, тюзде болсам да мен, джюрегимде джангыз сени, джангыз сени джюрютеме. Тюшюмде да, тюнюмде да, илячиним, сени бла сюйюп ушакъ мен этеме. Джашаууму джулдузчугъу сен эсенг. Джашаууму джарыкъ кюню сен эсенг. Кел, ариуум, джолубузну бир этейик, сюе эсенг. Къалай татлыды сюймеклик, табигъатха сюймеклик, адамлагъа сюймеклик, джыргъа сюймеклик. Сюймекликни къууанчындан къанатланып, джашайма мен разы бола джылларыма. Балдан татлы сезимлени таныгъанлы, кюнден ери эчиргенди джырларыма. Джашаууму джулдузчугъу сен эсенг. Джашаууму джарыкъ кюню сен эсенг. Кел, ариуум, джолубузну бир этейик, сюе эсенг. Джашаууму джулдузчугъу сен эсенг. Джашаууму джарыкъ кюню сен эсенг. Кел, ариуум, джолубузну бир этейик, сюе эсенг. Джолубузну бир этейик, сюе эсенг.